Wigire bwakwa muraithiria wa Meru TV, ntuku eku nitite na mbere bwea iri Alamisi ya tariki 19 mweri jwa 2 mwaka ni jwa 2026. Kankwate ueni kiri nteto cia Meru TV muthenya, mbitawa Tiri Mbabu. Na Rais William Ruto niatite na mbere kuringira ndebe mirandi ya thirikari nene iri ukubwithua Akenya. O kaitene kau na ameneretie bunene apinzani bawe. Gikomba hoye! Gikomba hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana. Katika hii Kenya, iko vikundi viwili. Iko kikundi ya kazi bila break na iko kikundi ya kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Gikomba mna support gani? Muko ile ya kazi bila makelele? Vikundi ni ngapi? Vikundi ni mbili. Kazi bila makelele na kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Kamukunji mko grupu gani? Ile ya kelele bila kazi? Ama ile ya kazi bila kelele? Ya kazi bila kelele? Hebu nione wale wanasema kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele. Basi, mimi nataka niwaambie watu wa Kamukunji, vile nilitangaza jana, hii Nairobi tutawaongezea pesa ya serikali ya kitaifa kuunganisha na county government yetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, mimi niko na kazi ya kutosha, sihitaji kufanya kazi Nairobi County. Mimi niko na mamlaka ya kutosha, sihitaji mamlaka ya Nairobi County. Mamlaka ya Nairobi County itabakia na governor na county assembly na watu wa Nairobi. Ile kitu tutafanya ni kusaidia county yetu ya Nairobi, kwa sababu county ya Nairobi pia ni capital city ya Republic of Kenya. Na sababu hiyo tutaweka pesa ya kusaidia kujenga mabarabara zaidi, pesa ya kusaidia kuleta maji zaidi, pesa ya kusaidia kuweka sewage system zaidi, pesa ya kusaidia kuweka mataa katika mji wetu wa Nairobi, tuondoe giza, tuondoe uhalifu, kuwe na usalama, watu wa Nairobi waendelee. Pesa ya kusaidia mji wa Nairobi kuondoa takataka. Hatutaki takataka katika mji wa Nairobi. We want a clean, a decent, well lit capital city of Kenya in Nairobi. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi? Kwa hivyo watu wa Kamukunji mnasemaje? Ati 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 mnasemaje? Na twite na mbere na nteto cietu, ugendi ni bwangaratanite nyuma ya akari ba icio mbunge kia Maara kwandamana ndaracene ya Nithi barabarene ya Meru gwita Nairobi, kaunti ya Tharaka Nithi. Andamani baa baandamanite bakionania kuria kwanirwa kwao kana nontu bwa ucererwa kwa uki bwa ndaraca ya Nithi amwe na barabara kathumba ira bekirwe wirane ikathondekwa. Nkucanio icio ciongerekete nyuma ya andamani kwirikana kwithia obisi cia Muthambi sub-county untu bumoneretwe bunene. Sisi kama madereva tunaathirika kwa sababu abiria wanafika hapa, hakuna kuendelea. Barabara imefungwa mbele, imefungwa nyuma. Sisi wenyewe tunataka kitu hatupati. Wengine walikuwa wanaenda mazishi, siku itaishia hapa. Tungependelea serikali ichukue hatua haraka iwezekanavyo. Tumefika hapa Kiampampo, tumepata barabara imefungwa. Serikali inaweza tusaidia. Walianza kitu last week na bado wanaendelea. Wasafiri wanapata shida sana pamoja na sisi wafanyikazi. Nilitoka nyumbani saa 2, sijui nitafika nyumbani saa ngapi, hata njaa ndio inatuua hapa kwa barabara. Tunaomba serikali mtusaidie. Vile matatizo iko hapa karibu na Nithi hapa, tafadhali yaisha kabisa, kabisa, kabisa. Hatuoni kama vile watoto hata watatoka nyumbani wakisafiri waende huko kukue salama. Mtu akitoka Chuka akienda hospitali, hakuna hata gari ya kumsaidia apite. Tusaidieni tafadhali serikali. Your Excellency, ile changamoto tuko nayo kubwa hapa. ni maneno ya barabara. Maneno ya barabara, Your Excellency. Unajua tunaongeanga sana. Na saa ingine, Your Excellency, nakwambia baba yao ameanza kulemewa. Kwa sababu, Your Excellency, unajua kuna ile miradi mbili wewe mwenyewe ulitutafutia ukiwa senator. Kuna ile barabara yetu ya Chogoria Weru, ama namna gani? Ile ambaye tunaambiwa inafufuka, inakufa, inafufuka, inakufa. Vile vile, Your Excellency, tukakuomba barabara ya kutoka Mitheru, Giampampo, Kamashuku. Na vile vile kuna barabara ingine ambayo inatoka Nguluki, ikienda Kieni, ikiteremka bando ya Kale, ilinki pande ile ingine ya Tharaka. Tunajua, Your Excellency, Odi Malima kuteremka, contractor atakuja anytime, kwa sababu it has been bidded. So, Your Excellency, tunakuomba tu tafadhali. Juzi tuliona kunazo mbili tatu ambazo kuna contract kadhaa zimekuwa advertised. Na tukaambiwa hiyo ni part one. Sasa barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama, ikiwa ya Chogoria Weru, ikiwa ya Keria Magutuni kwenda Kathwana, na barabara mpya ambazo zinatafuta, hii ya kutoka Katharaka kwenda mpaka Ekumbo, kwenda mpaka Kanoro, ikiwemo barabara ya kutoka Mitheru kwenda Giampampo, kwenda Kamashuku kule juu. Hizo barabara zote, msilaumu hao viongozi, munilaumu mimi. Wacheni kulaumu hao viongozi, wacheni kulaumu hao viongozi. Msilaumu governor, msilaumu senator, msilaumu women rep, msilaumu wajumbe, msilaumu MCAs, mulaumu mimi. Mimi ni naibu wa rais wa Kenya, nitang'ang'ana na maendeleo ya Tharaka Nithi na maendeleo ya Kenya kwa niaba yetu sisi zote. Na mbere na nteto cietu, bamwe ba ekuru kauntine ya Meru batongoretwe ni MCAs ba kwolotwa, ario Frida Naitwa na Sarah Gaki, ni bathumbitie antu bara baupinga munini wa rais Professor Kithure Kindiki. Nkuruki ni bameneretie kiama kia ODM nyuma ya bo kuuga ni bakwenda iti kia munini wa rais. Nkuruki o kaitene kau ni bameneretie miario ya bara bakuuga Tharaka ti Meru, bakiuga Tharaka na Meru ni kintu kimwe. Mutungi o Kiambi niwe ubanganitie riboti iu. President Ruto. Tutam. Kithure Kindiki. Tutam. Na miaka yao ni. Bamwe ba ekuru North Imenti batongeretwe ni MCAs ba kworotwa Frida Naito na Sarah Gaki ni batumirite kugwata mbaru thirikari ya William Samoei Ruto na munini wawe Professor Kithure Kindiki, bakimeneria bamwe ba atongeria ba kwathurana Meru na Tharaka Nithi. Ekuru betu, Kindiki i Mumiru kana ti Mumiru? Mumiru. Ka tukuuga naarua tukauga Kindiki i Mumiru na i mwana wetu, na bau tutitikiria, tutitikiria buru kuta mwana wetu oome. Mutharaka akaria, Mumiru naigagua. Ii, Mumiru akaria, Mutharaka nereawa. Hakuna tofauti ya Tharaka na Meru. Sote ni watu moja. Na Kindiki afike Nairobi lazima apitie Meru. Ama kuna njia ya kutoka Tharaka akienda Nairobi? Hakuna. Lazima apitie Meru ndiye aende Nairobi. Ndamu yetu ikagitwa narua na Kindiki ikagitwa, batwi twi gintu kimwe. So antu baria bakuuga batwi ati kwina Tharaka na kwina Meru, batwi tukurega mantu jau, na tutikwenda kwigua jau, nontu Kindiki tutiaragia mugambo jumwe, na tutikwenda kwathuranwa Meru na Tharaka, batwi twi gintu kimwe kuuma igiita. Twiji baatu atiri kuuma kaumo, kuuma tuciarwa turi ananyi, twiji Meru County kuuma Thuci mwanka ku? Niki nontu narua kwaa Tharaka ti Meru? Ekuru ibwo gwitikiria nteto iu? Nkuruki, atongeria baba ni barombete kiama kia ODM gukinya mpara na kunengera Kindiki kanya kuritira Akenya ngugi. Na bubu ni kuumania na miario yao ya ruarua bakiuga bategete giti kia munini wa rais kiri kithurano kia mwaka jwa 2027. Iba twee kanya giti ki kina muntu. Na igikariri, na itugikaritie, tutigikaritie ekuru. Tukaritie giti giki na tutikirekeria mwanka 2032 riria deputy president akethira ari president. Atubere isasawa ibwega nontu bwa kwija gutugwatia ngugi thirikarine yetu iria twacuite ya UDA, iria twacuire na thina inene mono. Ibwega na itubera baibwe be karibu thirikarine. Lakini giti kia deputy president thaa iji tubere kina mwene uria ukaririte. Na agikariri kuuma thaa iji mwanka 2032. Na nontu baatwi tutina ngoga, na itwiji ni antu babega, na itwiji ni antu betu ibotugwatia ngugi na be thirikarine. 2032 Kindiki akijukia giti kia president, tukaba consider tubae giti kiu bakwenda kia deputy president. Tafadhali tunawaomba kwa heshima na tahadhima, mutulie tu kidogo, wamalize kupika chapati yao side yote mbili. Chapati imepikwa side moja, wawapatie nafasi wapike na upande hiyo ingine, ndio chapati iweze kuiva. Tukubaromba na gitio gikinene, ibatwere mwana wetu kanya. Mianka iu itigere 5. Tumusapoti, twite nawe na mbere. 2032, Kindiki arungama president, tugasapoti bau bakwenda giti kia Kindiki. Kuna ri bubu, Sarah narombete Mount Kenya West gucokia guoko na njira ya kugwata mbaru Professor Kindiki, kwithira Mount Kenya East nithirite ikibagwata mbaru gwa kagita. Nawe Frida Naitwa akimeneria bamwe ba Ameru bakwithukira na kumeneria Professor Kindiki. Na buria tukuromba antu betu ba Mount Kenya West, batu tutwire Mount Kenya twi gintu kimwe, na itutwire gusapotana na twendene mono. Kinya thaa iji, itusapotane, tukathukana, tusapoti umwe wetu uria wiri kiri thirikari, na tukira president ibwega nontu bwa kuturirikana rutere ruru rwa Mount Kenya East. Tutoona kairi tukinyite kiranki iu twiyo thaa iji, na ndio maana na ibuo nontu baatwi turi ekuru tukuuga tukarungamana na thirikari ya William Samoei Ruto, na mwanka muthia athirie kipindi kiawe kia biiri, na Ruto akithiria kipindi kiawe kia biiri, itwiji Kindiki nwe nwe ukethirwa ari top. Kwira Ameru baria nabo bakurwaa na mwana wetu Kithure Kindiki, ibagwate nthoni nontu tutoona giti ja kikaire untu tutwire maisha jetu jonthe. Thaa ii tubati ku embrace mwana wetu, tukamukiria na tukamugwatira nontu utungi twene no tutithiite tutegete. Atubere, ibatwe heshima batu twi Ameru na itukuthura thaa iria tukwona beka chifu mwana wetu, na i mwana wetu, Mumeru wetu, mwenzetu, itumugwate njara na tukanirie nawe. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto Mutugi o Kiambi, nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na antu aka na arume kuuma nteere cia Igembe niboritwe utonya kiri ikundi nikenda bakagunika kuumania na mbeca na kinya mibango ya thirikari. Mutaratara juu nijo wikira inya antu mono bara bari nteere iria ciithirite ikirumirwa ni kiaramu. Buu ni kuringana na chairman wa KEPHIS, Joseph Ntwairwaki, uria ugwite akari bomba ki ukura kimbeca ukurukira utonya kiri ikundi. Koome wa Mutia noe na riboti iu. Ni aritani ba mantu ya kuni ikundi nabo baikinyitie mwiri uyu wa Igembe North rungu rwa NGO ikumenywa ya TIST Igembe North nara baciumiritie kuritana akari mantu jakonie ura babujukiria bongwa ku bongwa kurukira ikundi bia ekuru na antu babethi nara kuringana na Amos Mwimbi kuuma Ntobetwe Kiongo, muritani wa ikundi bia riua. Ofisa umwe wa program iria yetwa TIST kana initiative iria ya NGO. TIST imaanisha the Rwakis Environmental and Social Transformation Initiative. Ii ni NGO imwe iria igutetheria antu bomba kwithwa ni boya kana kubuti gintu gitwa mindset. NGO gintu kia mbere, baatwi turi na programs ya ngekuru, akuru na nthaka. Aria ukwona twina program imwe twa ngekuru yetwa Lea Sasa, na ingi ya youth twina yetwa Yes Lea. Yes Lea ni iria ukwona tuo twa Mutuati, twina class ka ICT Mutuati ara. Na kwithira at least ana betu bomba kwona skills cia computer. Thaa ii nthi, thaa ii iraera AI. Thaa ii mantu onthe arete digital. Na mbere ura nyuma nyuma kidogo, antu babaingi bibacukite getwa digital kana technology yeetwa, muntu agathwa ni mantu a ngari, kana agathwa ni mantu a bibiki, kana TV. Thaa ii digital ni irekire mantu jonthe ya kiurimi. Ingi twina gintu gitawa creative economy, ukona thaa ii antu betu babaingi thaa ii ngugi inya cia mukono ciaurire, antu betu thaa ii antu bakurira njira ya mutandao. Indi ara muntu ukona kote njira ya creative economy, babaingi bakwani nae nayo. Kiuntu bungi, antu betu gisi sector tu onto ya agriculture, atugutara technology njeru ya miandire. Antu betu babaingi bara miandire twanda, Twanda nyani ringi itawa ntere iita. Riu ntokorire kona thaa inya nthi, tugiarira tugukuuma. Rimwe sometimes tubati kuuria atiri, nya miandire yetu na tuwandaanda. Kintu gitwa kimera kiria kintu gitwa stress. Kimera kiria stress, urona muntu aria stress. Kiria kintu gitwa ruritho. Antu betu tubaticie. Itukwona nya kumimbe utebi iriku antu batu baandaa. Tukirethwa system iri igunira, itukwona kanya kwaraniria. Mathina amwe atu nayo ri luiri, ku thina ituma, atuma kwa thina ikaniania. Thaa ii nukwona thina ya mpara uria ingite. Antu betu rimwe nukwona rimwe nyambura irura, antu betu nyora muntu aandaa mwembe, uti wanda mwembe, uti wanda makanda. Tikiri muntu akaanda. Kothi nyiterere antu uria ngombe nyokwa, bamwe muntu ajukia ati aanda. Na akiaria mutongeria wa KEPHIS nthigurune uria umbite ukinyithia ikundi bi maturene, Joseph Ntoeri wa Kionto Uthari ni yai. Mbeu ciithairwa ikiuma ki macirika yetu, ni kwona mbeu ni mbea ireta ki murimi. Tugwatanira? Nontu kuri antu beta na urongo bungi, bwerwa urongo, umie urongo na uma. Na imbitaga nkona mbeu imbinya terere kaburetera. Wona terere aandaga ati buo? Mbura nitite kuura. Na ukwona riria ri ucinci, twana itwe biatutethia, aanda inya rukwa, aanda rukwaci, aanda mukwaci. Butikua githomo ikathomwa, twerua kinendete githomo. Twambia university ara, Kaelo Technical, cukuru utie yo iti na alama entwerua Kigembe North. Bwana Yesu. Nkiripotera Meru TV kuuma Embe, Peter wa Koome, Omutia. Ibwega sana mwandiki wetu wa nteto, Koome wa Mutia, nontu bwa riboti na njira inkinyaniru. Na twite na mbere na nteto cietu, nabo akari ba kuuma gicigo mbunge kia Igembe North, ntura ya Kiamulindo, niki bakuromba mubunge woo Julius Taitumu kubaretera stima kiri ntura iu. Aria batariritie mathina nkabo jaria bethirite baikilukira nontu bwa wagi bwa stima. Mwandiki wetu wa nteto kuuma mirio ya Igembe, Mukiri Onkunja, niwe wina riboti iu. Ni akari ba Kimulindo iria iri na Thuandi Igembe North, ibaumirite utariria thina ciao iria bakilukira cia stima, bakiuga muno kaita karana bawite cukuru, ni bakumba kwithira bekilukira thina inyingi, ara bakugwatia misumaa, kenda ana bomba kwithira ni bakuthoma, ona kinya kwithuranira rukiri, na mantu ya ni ya kwithira ya kiuma kiri aciari. Nture i mheshimiwa, tutona stima buru, tutwire muundwine, antu ba nture bathamitie biashara ciao, gwatwika kinya utiuritaira biashara nture nontu bwa gwacia stima. Ana micii ti bala makambuni ya D-Light niyo yatethatethetie micii, ana bakomba kinya kuthomathoma nontu ni tutumaira kando, kana baa baguciumba ciumba kidogo, bakaomba kureta D-Light micii, bariaira mdogo mdogo, lipa mdogo mdogo. Utikumba nwe akaura candles. Candles ciongwa itikwonwa, nontu bwa kwithirwa antu baria baingi betumira candle. Candle tutuciona. Ukarara kiunduine, ana betu babatire gukira thaa 11 betite cukuru, wogira thaa 11 era, ikaundune, nubatire kwithira wina stima ukainya, mwana akona weru, akona arawikira ngua. Ukia kwithira wina ana beli bathatu nyumba, ukethirwa ina ite imwe winio, kana i candle imwe winio. Na ana bau bonthe, kwi mwana ukwenda wikirira ake ngua, na kurungi ukwenda wikirira ake ngua, na kurungi ukwenda wikirira ake ngua. Ndiburia ri, ana bau bonthe candle bakaminya kugwatira beciikira ngua? Aciari bakamenya wikira ngua? Batiminya wikira ngua nontu bwa kwithira ka mwana akaigua, uketa wi muciari ukagwatira candle ithatu kenda ana bathatu bekira ngua? Mantuine ya stima, itukulikirira mantu jamaingi mono, nontu indi nontu ya ntuura yetu, ukeya kinya nontu ya mathaa ya oro, nontu kinya ukenda muntu umwithi nontu ya nthaga utimwona, nontu bwa mbi, bairasi ara bakwona kwosa njambi, mathimu yoo. Aya, ana betu bongwa kuthoma, kuthoma ituma, cio ikandu tuwatacia. Na ntandikira, tena ntandikira itia ure, atwitaga ucwa, ucwa. Indi tutumara kandu mono no kumenya yongwa mathara ya kandu. Mathara ya kandu yongwa no yaminya, nontu mwana akolwa akathingia uu, ukelwa ukabebela ukwina mwana akathingia uu, na ukeethia mbi. Utiona hasara ya ukuma. O riu ni bauritie mubunge wa nteere inwe Julius Itumu kumba kwithira akiboyuriria wira ni abekirire bobekira stima nteere iji, kenda bomba kwithira ni bakuma thinene ya kuria muundune. Muntu akea gucererwa kinya muundune numite kurima, kinya akeocerwa agaturite biakuria na ugakarara na mpara. Nontu bwa kwithirwa mbi, uti kanthi akethira itite atia, iruuri kinya imwe, ciingwa thaa imwe. Buru mheshimiwa tuolelie antu au bunene, wi driver cio gwira mheshimiwa inya ira wekira ata ira wikirite njirene gaelo. Driver cio gwira rete mwa nture pitha, nontu nturene u kuringa ni kweri kiundwine. Driver cio mheshimiwa gwira tairo wikiculitie njirene gaelo ri, tuculirie amwe nya nturene tuone weru buu. Buru ndakuromba mheshimiwa turi antu ba nture kia Mulindo Mwerene. Uturirikane buru na stima iu. Twaindiitwe i munene etu, atwira, atwikirira stima, ntuura ingi ikureterwa ikingi, na atwi tukuromba tureterwe ikingi bietu bia ntuura iji, nikenda tuumba kwendelea bwea, nontu yontu ukia kwithira kinya aana betu turaa mauta ata, miaka ithiri uu 10 tworaa mauta ata. Riu ukeerwa uure mauta ata, utiona gwa kuura mauta ata. Weta Kaela utiona mauta ata, weta Lare utiona mauta ata. Ngeeta Maua nkoora mauta ata, kenda mbwatie taa. Ni tukwira batu twolerie saindi iu ya stima bunene bunene. Nikiripotera Meru TV, kuuma Kiamulindo na Thuandi Igembe North, Mbeta Mukiri Onkonja. Na riboti ya Mukiri Onkonja ni itwikira katanta kiri nteto cietu muthenya jurwari. Ethira wina kaita kakea, mbitawa Teri Mbabu.